สนับสนุนโดย ggkeystore.com อยากยอมรับนะครับว่าซื้อบัตรเติมเงิน PlayStation Plus ครั้งแรกจากสภาเหล็กจนมารู้ทีหลังว่ากูจะไปเดินให้เหงื่อเยิ้มง่ามตูดทำไมจริงๆแล้วมันซื้อจากเว็บง่ายกว่านี่บัตรเติมเงินอะไรที่ฮิตเนี่ยที่ GG Keystore เขามีหมดเลยครับจะ Xbox Live Nintendo Shop บานครับที่ใช้บ่อยสุดเลยก็คงจะเป็น PlayStation Plus ครับกดปุ๊บได้ปั๊บไม่ต้องรอครับให้เพื่อนในเฟรนด์ลิสต์อิจฉาเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปแหละไม่รู้จะบอกยังไงว่าอินกับ GG Keystore มากของแบบนี้ต้องลองครับการที่เราทำตัวเป็น Finance ตามยึดซินให้ Institute ในช่วงนี้เนี่ยทำให้ชอนเนี่ยไว้ใจเรามากขึ้นครับในบทสนทนานี้เนี่ยชอนก็เลยจะเปิดใจกับเราหมดเปลือกครับว่าทำไมเขาถึงทำกับแม่อย่างนั้น You know, in all my years I've never set foot outside the Institute. Not once. Since the day they brought me here. I've never had a reason. But now, this just confirms the truth I've always known. The Commonwealth is dead. There's no future here. The only hope for humanity lies below. It's not so bad, really. People manage. Perhaps. But at a cost too great to be worth it. Standing here, I'm reminded of how fortunate I am that I was spared a life in this wasteland. I know that to you, I was kidnapped from that vault. In truth, the Institute rescued me. Both of us, really. They left me on ice. For 60 years. They did. And for good reason. I was the perfect candidate. An infant with uncorrupted DNA. But if something were to go wrong, if I died, well, the Institute realized a contingency plan was prudent. Another source of pre-war DNA, preferably related to their primary subject. It only made sense that my parents should fill that role. So you were kept alive and safe within the vault, I'll admit. ถ้ามองในมุมมองของคนปกติยุคสงบสุขที่มีกิน3 มื้อแน่ๆอย่างพวกเราเนี่ยแนวคิดแบบชอนที่บอกว่า Institute ทำถูกแล้วเนี่ยผมจัดว่าป่วยครับแต่คอมมอนเวลมันปกติที่ไหนครับแถมชอนเองก็ถูกเลี้ยงมาแบบไม่ผิดไม่ปกติที่ชอนเขาก็เลยมองว่าโลกเหี้ยอะไรวะเนี่ยกูอยู่ไม่ไหวนะกูจะทำยังไงก็ได้เพื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตอันโหดร้ายของโลกใบนี้ให้ดีขึ้นในแบบที่กูอยากให้เป็นชัดนะครับชอนไม่เห็นหัวมนุษย์ที่เดินกันอยู่ในคอมมอนเวลทุกวันนี้เลยเขาโฟกัสไปที่อนาคตล้วนๆอนาคตที่โคตรเพี้ยนนะครับ So you were kept alive and safe within the vault. I'll admit, when I had you released from Vault 111, I had no expectations that you'd survive out here in all this. To not only do so, but manage to find me. To infiltrate the Institute itself. Extraordinary. Why let me out now? After all this time. That's hard to explain. Certainly it was no longer necessary to keep you suspended. I suppose I wanted to see what would happen. An experiment of sorts. Would the Commonwealth corrupt you, as it has everything else? Would you even survive? Perhaps most curious to me, would you, after all this time, attempt to find me? And now I know the answer. That's all this is to you? All I am to you? Just another experiment? No, that's not all. But still, I'm glad it turned out the way it did. There are greater things to come after your success at Bunker Hill.
The synths have been safely returned and will be repurposed. Thank you for your work. I hope you weren't at too much risk. What do you mean, the synths will be repurposed? Modifications will be made to correct the defects in their programming, and they'll be assigned to new duties within the Institute. Not the first or last time it will happen. The railroad remains an annoyance, of course, but they'll be dealt with as necessary. And you, well, you've passed the test, as they say. You have done well. Please, take this as a token of my appreciation, our appreciation, really. It's time for you to become more involved in the future of the Institute. I'd like you to join me inside. The Directorate is meeting, and you should be there. I'll be waiting. I've seen enough. It's time to go back in. คราวนี้มาว่ากันที่ประเด็นที่2เรื่องปล่อยแม่มาฝ่าดงตีนเนี่ยชอนก็ถูกลักพาตั้งแต่ยังเป็นทารกถูกไหมมารู้ตัวว่าตัวเองมีแม่นอนอยู่ในช่องฟรีซก็ตอนเป็นผอ.แล้วนะครับ60 ปีที่เขาไม่มีความสัมพันธ์ฉันแม่ลูกกับเราเลยโดยสิ้นเชิงในความรู้สึกของชอนเนี่ยเราไม่เคยทำอะไรเขาเลยไม่มีคอนเซ็ปต์ของคำว่าบุญคุณให้ตอบแทนและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรารักมันขนาดไหนคำว่าแม่ในหัวของชอนเนี่ยมีคุณค่าต่างจากคำว่าแม่ของเราโดยสิ้นเชิงครับสำหรับชอนแล้วแม่เท่ากับผู้หญิงที่กูแหวกมดลูกมุดออกมาจบพูดง่ายๆก็คือต้องทำกับแม่ยังไงกูเองก็ยังงงอยู่เหมือนกันครับด้วยความที่ชอนเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยเอาแม่มาลองดูซิว่าไอ้สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแม่เนี่ยมันจะรักเราเหมือนที่เขาว่ากันไหมวะแล้วคอมมอนเวลท์เนี่ยมันเป็นแดนเถื่อนที่บีบให้คนละทิ้งความเป็นมนุษย์จริงหรือเปล่าหรือแม่กูจะโดนประตูเว้าหนีบตายตั้งแต่แรกเลยนั่นแหละครับผมมองอย่างนั้นนะเขาไม่รู้ก็เลยทำเพราะความอยากรู้สังเกตดูว่าพอเขารู้ว่าเราเนี่ยตามหาเขาเนี่ยเขาก็เริ่มเรียนรู้ที่จะเข้าใจคอนเซ็ปต์ความรักระหว่างแม่กับลูกแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ชอนก็เลยนับถือเรามากแล้วก็ให้เอกสิทธิ์พิเศษกับเรามากขนาดนี้นั่นเองแต่นี่ไม่ได้แปลว่าผมจะทำตามมันทุกอย่างนะครับจุดประสงค์ผมยังเหมือนเดิมครับผมจะหาวิธีทำลายแผนแทนมนุษย์ด้วยศิลป์โดยที่ไม่ต้องฆ่าลูกวงเล็บถ้าเป็นไปได้ Good, we're all here. I think it's time we begin. Sir, excuse me, but what exactly is she doing here? I will address that issue. But there are other subjects that require our attention first. The level of unrest in the Commonwealth continues to rise, as we're all aware. Your report. All Institute facilities remain completely secure with the exception of one notable breach. Otherwise, internally, things are as tight as they've ever been. Dr. Ao has been keeping an eye on things topside. Yes, watchers show no additional threats beyond those previously identified. Boston International Airport remains occupied, with Brotherhood presence noted at several other points throughout the Commonwealth. Intelligence suggests that this railroad continues to operate and is becoming more ambitious. SRB agents are monitoring all known situations, sir. Very good, thank you. It's clear that our safety needs to be the primary concern going forward. To that end, where are we on Phase 3? Sir, are you sure this is the time to be discussing it? Given, well, considering all parties present? Ah, yes, that's true. Have you heard anything about Phase 3? What's Phase 3? It's very important to us. Power is, as I'm sure you've seen above ground, a very valuable commodity. I'm not talking about some abstract concept of control. I mean real, tangible power. The kind that keeps the lights on. With every advance the Institute makes, our need for raw power increases. Many compromises and sacrifices have been made over the years to allow progress to continue. Right. Such hard times down here. I would never disagree that life in the Institute is better than above ground. We have done much to ensure it. Now, we take things even further. Phase 3 is simply
The activation of a nuclear reactor that can provide enough power to the Institute now and forever. It will ensure not just our survival, but our prosperity. Can you tell me more about this reactor? Certainly. It was originally built for the Commonwealth Institute of Technology before the war, but was only for testing. Over the years, we've advanced the technology, made a great many improvements, and are finally nearly ready to activate it. The reactor is close to ready, but recent tests have determined we have a few tasks ahead of us. Thus, we come to Phase 3, and to how you will help. Sir. Yes, Dr. Ayo. Previously, we would rely on Kellogg for above-ground operations, yes? Well, he is gone. While I am not overly fond of putting my own mother in harm's way, she has proven more than capable of handling herself. Yes, but... This is not a matter for debate. Now, there is one more subject that requires discussion. I don't know that this is the time. Dr. Holdren, it is time. Please, as I'm sure several of you are already aware, I have been under Dr. Volkert's care for some time. I'm sorry this is difficult for me. Our best efforts have failed. Every experimental treatment we could devise has been unsuccessful. I'm sorry to say I am dying. What? Can't be Please, serious. everyone, please, I am sorry. This is not how I wanted to tell you, but we're running out of time. You're dying? I'm afraid so. A very aggressive form of cancer. Believe me when I say we've done everything we can. We can talk more later. Right now, the future of the Institute is at stake. The Institute cannot survive without leadership. The Directorate must continue to govern with the best interest of all in mind. To that end, I am naming my mother as my successor. Oh, boy. You can't be serious! Really? Seems a poor choice. How can you possibly justify this? She isn't one of us. She isn't even a scientist. Ignoring your borderline, insubordinate tone, I will simply say this. The Institute has enough scientists. What it needs is a leader. I believe my mother has already proven herself more than capable in that regard. This will conclude this meeting. Thank you. My compliments on getting B592 back to us so quickly. โอ้ยชอนเป็นมะเร็งครับคุณนี่ขนาด200 ปีต่อมาวิทยาการก้าวหน้าขนาดนี้มนุษย์ก็ยังเอาชนะมะเร็งไม่ได้เว้ยสำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับแล้วมะเร็งคืออะไรสั้นๆนะในร่างกายสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะประกอบไปด้วยเจ้าเซลล์จิ๋วๆถูกไหมฮะเซลล์ที่ว่าเนี่ยเกิดมาแล้วก็ตายแล้วร่างกายเราก็สร้างขึ้นมาใหม่เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้นะครับแต่ปัญหาคือมันมีเซลล์เกเรบางตัวที่เจริญเติบโตผิดปกติไปเบียดบังเซลล์พลเมืองอื่นจนทำงานไม่ได้พอทำงานไม่ได้อวัยวะนั้นก็ล้มเหลวพออวัยวะล้มเหลวก็ร่างกายก็อยู่ไม่ได้นะครับกลับเข้าเรื่องนี่ชอนเขาก็เลยตั้งให้เราเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งแทนนะครับก็คือเผื่อไว้ก่อนนั่นแหละ I had no idea. I know this is... well, it's a lot to take in at once. I'm sorry, Mother. I hope it wasn't too presumptuous of me to put you in charge without even asking first. What would it mean to be in charge? Most divisions of the Institute are fairly autonomous, perfectly capable of functioning without intervention. Where those divisions interact, however, problems can arise. You'd lead the Directorate in setting policy, resolving disputes, and the like. There's no question that some of the Directorate and the Institute at large will need reassurances about your appointment. That's why I'd like you to take charge of this latest operation. Dr. Fillmore can fill you in on the details. There are hard decisions ahead for all of us, but for you especially. I know that you'll do the right thing. อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วลูกเอ้ย
แต่ถูกต้องในแบบของกูนะคะเควสหน้า Mass Fusion นี่รู้สึกจะต้องหักกับแฟคชั่นอื่นแล้วหรือไงเนี่ยนะ ไว้เจอกันครับนะฮะสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 1 มหาอำนาจ3ประเทศอเมริกาโซเวียตจีนเนี่ยแอบจับมือกันอย่างลับๆเพื่อสร้างองค์กรลับสุดยิดที่ชื่อว่า The Philosophers แปลว่าจอมปราชญ์แล้วก็เปลี่ยนตัวมันเองเนี่ยให้ดูเหมือนเป็นผิวหนังของเราเสื้อผ้าของเราหรือกระทั่งแสดงภาพแบ็กกราวด์มาไว้บนตัวเราทำให้ดูเหมือนล่องหนได้อีกต่างหากนอกจากนี้ยังช่วยเสริมพลังกล้ามเนื้อและก็สร้างเกราะแข็งได้อีกด้วยคุณจึงเห็นว่าบางฉากเนี่ยสกาวหรือควายเอทก็ตามแต่เนี่ยจะมีฉากเนื้อหนังโปร่งใสจนเห็นชั้นกล้ามเนื้อก็ด้วยเหตุนี้เองครับ